Chini printer kwtal. Tabuk install khlai tong software. Install wng tongkho, wng baiya kho. Hwnkhe printer kwtal, model number siniliya jakhe. Laser Jet Pro MFPM 126A model number. Boni price hwnkhe 28,000 ni 19,000 ma rwo. Amo khe Epson. Agini kwchang. Bono miya phoro swnarwi bo twi phaibo. Ayang le naidi hakhe chajak tongo kwchang jakmani. Dogan si hai chwng se burung burung khe manwi arrange khaijakya. O yang rok watwi phai hwnkhe abo tei twi si sebranai watwi nobar phaila hwnkhe buphang baiwi nosto wng paila ha. Twi bottle rok, bangmani Sprite rok. Hakhe okay khaidi phaila ha. Okay ma rwnai. Tamai se, "Please disconnect the USB cable from the product before continue." Jak se siniliya aswk. USB cable. Off khaiwi. Jaga se siliya. Daphna. Boni pore aro next phaio. Aro pore pormao ada thongno install khainai. Next. O jaga term and condition ma khainai. Next ma rwnai. Processing choli tongo, install wng tongo software. Kisa wait ma khainai. 20 second sikho. 24 second wng tongo. Sar sa wait khaima tongnai kisa doro processing ni. Amo belai kheno kaham hinwi sajago. Phalnai bai. Print hinkhe waisa kali dama jaga o 1500 khan print khaimanai pho. Aboni pore hinkhe kali hai change ma khai phinai. Amo khe laser, amo khe powder hai. Bwtwi jariya. Hwnkhe oro bo haino adi design ba design. O jaga o omo tere bo khak tongo saka. Aboni khak ya khe tongthok. Ha. Xerox khainai rok kwbangma no phirok ma thangjak swkang phoro. Omo nosto wng tong phoro. Hwnkhe swkang phoro hwnkhe xerox khaini kwbangma phaibaijak hai phano omo machine haiya. Hwnkhe bo phirok phirok ma thangbaio. Ta khe omo bai khaima ha. Omo bai khaima ha. Je nangma bai khaima ha. Phaibaidi. Ta khe omo se ma khaijaknai. Paiya kho install. Next. Connect khaidi sindoi tongle. Connect wngya kha tamo. Khaidi to. Ta waisa connect khainai gira. Processing choli tongo. Mo wng hangkhe, connect hangkhe aro green bai khe tick rwjak khe phainai. Waiting for product setup to finish. Bai tongo setup phano khe aro bisingo. Aro bisingo choli tongo tabuk laptop bai. Bo khai rwnai hwn khai rw le. Laptop kwrwi khe bai khai rwnai borok le. Borok ono hai tongo laptop. Nijeni laptop bai spa khainai borok laptop bai khaile bai khe na. Nijeni bai setting ma khaina. Nijeni bai connect ma khaina khe na. Buini bai khaile bai khe nijeni ojang pai sina. Nijeni laptop bai omo se setting ma khai. Yak si print rok khai manai. Scan rok. Spray no khai mas nai ta. 6% kaisa. Mule bahai wngkha tabo. Amo ta khangha, snar ta khangha, amo snar mani 800 thangha, 800. Mule bwswk mara kha sadi. Amoni price hinkhe, amo paiphuru hinkhe 11,000 mano, amo khe Epson L3110, 3110, L3110. Amo khe 11,000 paiphuru. Ek bosor kajak. Hinkhe amo khe hai tak kwtal tongphimani, amo hinkhe 19,000 maro. Amo khe HP L126A model. Amo all in one, scan khaima bo, print khaima bo. Thokno khaima all in one amo. Haiphano wifi le tongo de kwrwi jang bo siya kho bono. Siya khai nai jiya kho. Borok no bo swngjaliya wifi tongo de kwrwi de, bono siya khaijaliya. Tak use khai khe nai sinai. Pura setting khai bimani pore bo nai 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 wifi tongo de kwrwi de. Option taro bwskango no nukya. Omo hai dima tong se tongma. Oro khe scan khaima oro. Oro amotwi scan ma khainai. Kagos hwnkhe amotwi koplonai amotwi. Amotwi koplok khainai. Kagos hwnkhe oro ma beranai. Oro jaga o. Tray tongo. Oro jaga o. Amotwi koplonai. Oro khe scan sakani bo khe. Ayang paiya kok hai sung dongkho. 22% khosi 100. Ta khe try khai ni sinai. Kagos da sinai ro. Kagos waisa bo jaya kho ba rwngya kho sung dongkho. Omo hai no bo waisa bai ma da jaya kho ba. Oro sorma danai. Kagos oro kai ma danai. Ani pore o jaga ta command rwnai ha. Oro laptop command rwnai. Next. Moso bwtwk nai samaya kho. Expire tabok omo kagos bising hanai, omo tei koplonai. Print de khainai tongma hai de. Ta phani ha. Machine jol ha. Kagos soba kha hi, omo tei phani tabok. Phani hi. Nai. Omo khe first Windows printer test page, omo khe test khainai omo page. O jaga time rok thung tongwi hi. Time, date, laptop, ebo mo rok thung phaio oro. Then ha success wngkha tabok mission. Mission. Tabok hwnkhe omo. Hwnna bwlai hwnkhe paihangkho. Khologwi rok rwsinai. Khana ni singkhe program wngkha ta. Khana, khana khe bazar bar, Kaso bazar. Ya khana ni singkhe khaimala. Je dangnai phaidi, gana gidi tongnai rok hwnkhe khaiphaimala. Photo bo khaimango, tei xerox rok khainai khe khaiphaimala. Finish khainai. Slow wng. First print. First print. Oro thung tongo swijak format rok. Hwnkhe omo finish. Omo khe scan. Omo no nwng ta scan khainai. Oro ma danai. Tawi oro kagos ma beranai. Oro jaga o swijaknai tongo. Oro khe page kaisa nanai, oro khe, oro tola saka, oro saka khe barinai, tola khe komonai. Oro one no select tongo, oro jaga o tongwi hin, oro jaga sina hinkhe scan wngsinai. Omtwi kok tonai tabuk amo kagos o hawi omtwi kok loi. Scanning tongo. Phaina. Nai, omo khe tak scan khaimani. Omo khe oro damani. Omo scan khaimani. Kokma khaimani. Kisa kuphur kok na. Nai. Omo khe original ta. Print bo khaima ha, scan bo khaima na dile. Phaina. Omo bising daima rwsnai. Ano bla. Wngla ha joto no hambai. Xerox khainai khe khaipaidi gana gini je video nai tongnai rok khaimala photo rok xerox rok. Hwnkhe sabrum no phaimala. Joto no hambai.